Aloha kākou. A i kēia lā, e kamaʻilio ana kākou e pili ana i nā ʻeleao, ʻo ia hoʻi nā aphids, a me nā naonao, ʻo ia hoʻi nā ants. Um, o, he mea kōkua lāua kekahi i kekahi. ʻEā, kapa ʻia kēlā he symbiotic relationship. ʻEā, um, ʻo, ʻo nā ʻeleao, a noho lākou ma luna o ka wēkiu o nā mea kanu, ʻeā, kahi o nā lau hou loa, a ʻomo lākou i ka wai o ka mea kanu, a hoʻololi paha i kahi mea ʻono loa no nā naonao. ʻEā? A no laila, um, ʻo nā naonao, kōkua lākou i nā ʻeleao ma o ko lākou hoʻoneʻe ʻana iā lākou. Um, you know, aia nō ke, ke ulu nei um, kēlā mea kanu, uh, ʻo kēlā wēkiu hou loa, ke, ke loli nei i kēlā me kēia lā. A no laila, na ka naonao e, e hoʻoneʻe i nā ʻeleao a i kahi um, hou loa o ka mea kanu i kēlā me kēia lā. Uh, a no laila, eia nō kekahi mau kiʻi um, ʻōmaʻomaʻo i kekahi manawa, uh, ʻeleʻele i kekahi manawa. Yeah. Um, so, me kēia paha, me kēia paha, yeah? So, pehea ʻoe e, e hoʻopau ai? No, no, no ka nui o nā ʻeleao, uh, aia lākou ma ʻō a ma ʻaneʻi, pe, pehea lā e hoʻopau ai iā lākou? Well, pono ʻoe hoʻopau i ka mea e kōkua ana iā lākou, ʻo ia hoʻi nā naonao. Yeah? No laila, ʻo ia kā kākou e, e kamaʻilio ai i, i kēia lā. Yeah? Uh, alia. Uh, no laila, i, i loko o kēia ʻōmole liʻiliʻi, uh, loaʻa iaʻu ka, ke kō. Um, ʻo kēia kō, ʻo ia nō kēlā kō pauka, uh, powdered sugar, uh, confection sugar. Akā, um, ʻaʻole paha ia he mea nui. Uh, ʻo ia ka mea i loaʻa ma koʻu hale. ʻAʻole i loaʻa ka mea maʻamau. Um, no laila, mahalo i ka mea loaʻa. Um, yeah, inā noʻonoʻo hou wau, probably should have put more than that, but uh, ʻo ka mea ʻē aʻe, um, ʻo, ʻo ka palaoa, flour hoʻi. Um, ʻano nui kēia, but ʻaʻole pilikia. Um, so, ʻaʻole wau i ana i ka nui. Uh, i ka nānā aku, ʻano like ka nui o ka palaoa me ka me ke kō. A, ʻo ka mea hope loa, um, boric acid. Yeah? Um, hiki ke loaʻa ka mea ʻano like ma bor, borax. He ʻano kopa kēlā. Um, mule team or something like that. Um, ua, ua hoʻohana nui ʻia no ka holoi lole ʻana i koʻu wā ʻōpio. Uh, ʻaʻole nui ka hoʻohana ʻana i kēia mau lā, but inā hele ʻoe i ka hale kūʻai, loaʻa paha ka borax. Um, so, hiki ʻoe ke hoʻohana i kēlā, a i ʻole hiki ʻoe ke kūʻai i ka boric acid. Uh, e, ʻelima paha kālā no, no kēia ʻōmole nei. Um, yeah, e like me kēlā, ʻaʻole wau e ana ana, but um, ua hana wau i kekahi manawa, uh, ʻaʻole paha i, i lawa ka nui o ka ʻakika. Uh, ua ʻai nā naonao me ka hauʻoli, uh, ʻaʻole lākou i make. No laila, um, ua pono wau e hana hou, a ua hoʻonui wau i ka nui o ka ʻakika boric. Um, uh, ʻo ka wai ka mea hope loa. Uh, mai ninini i ka wai he nui loa. ʻO ia ka mea e, e makaʻala ai. Okay? Um, no ka mea, uh, ʻaʻole makemake ʻoe e lilo kēia mea i, i mea kino wai. Um, makemake ʻoe, whoa, already, ua lawa ka wai. You know, too much. Yeah, too much. I just put like a little bit. Okay. No laila, ua, ua ʻano nui loa ka wai. Uh, kēia manawa, pono paha wau e, e hoʻomaloʻo. So, hiki ke ʻike, uh, Too much. ʻAno, ʻano nui loa ka wai. Akā, uh, ke, ke hoʻi au i ka hale e, e kau ana wau i ke kō hou aku paha. Um, no laila, um, ʻaʻole makemake ʻoe e, e inu ka naonao uh, i kēlā mea. Uh, makemake ʻoe e, e lilo ia i mea uh, kino paʻa, solid hoʻi, yeah? Yeah, hiki iā ke, ke lawe i kēlā mea a i kona pūnana. Yeah? Uh, no ka mea, ʻo nā naonao, um, o, ʻano like me ka nalo meli, he, he mōʻī wahine ko lākou, a na ka mōʻī wahine e, e hānau i nā keiki a pau. A, a laila, aia nā, nā mea ʻōpio, a noho lākou ma ka pūnana, a kōkua lākou i ka hoʻomaʻemaʻe ʻana i nā, um, i kēlā pūnana, a ka hoʻonui ʻana i kēlā pūnana, a, a me ka mālama ʻana i nā, nā pēpē paha. Akā, um, ma hope o, o ke nui aʻe nā naonao, a hoʻomaka lākou e hele ma waho o ka pūnana e ʻimi i mea ʻai na ka pūnana. A no laila, ʻaʻole makemake ʻoe e, e inu ka naonao i kēia mea a make ʻo ia ma mua o kona hoʻi ʻana i ka pūnana, mamake ʻoe iā ia e lawe i kēia mea ʻai a i ka pūnana, a ʻai ʻia e ka mōʻī wahine a, a me nā mea ʻē aʻe ma ka pūnana, a make lākou a pau. Yeah. So, ʻo ia nō ka pahuhopu. Uh, ka, ka, ka make ʻana o ka mōʻī wahine. Uh, ʻoiai aia ʻo ia ma kahi ʻē, uh, pono nō e um, hana ma, ke, ma kekahi ʻano he pauka i hiki iā ia ke lawe. Hiki nō? A no laila, aia nō a make nā naonao, a ʻaʻohe mea nāna e mālama i nā ʻeleao, a no, a laila e make ana nā ʻeleao. So, uh, pēlā nō wau e, e hoʻomake ai iā lāua ʻelua. Mahalo nui loa no ka hoʻolohe ʻana mai.